hna timhcia tein ṭhawng ngai in dir hna usih ti kha sawm kan duh chin lai i tuzaan kan program kan thawk cang lai. Zaangfahnak tein praise and worship team pawl hmai ka chuak u law cungah kai u law timhtuahnak kan ngei cang hna lai. Praise and worship an kan hruai lai. A dih in lio ah solo. Nak caan cu kan rak zumh ka nak khan atu ah atu ahcun kan naih deuh cang. Zan cu a dih dengmang cang. Khua a ceu dengmang cang. U le nau hna, Bawipa kut ah i pe usih. Pathian hmai ah kun usih. Kan thinlung, kan ruahnak, kan sining, kan zeizong vialte Bawipa hmai ah thleh dih hna usih. Bawipa hmai kawl hna usih. Thiang Thlarau sawm hna usih. Ngaihchiatnak kan ton lio caan zongah Bawipa aw kan theih chinchinnak a si khawh nakhnga Thiang Thlarau sawm hna usih. Tuzaan caan ah a ṭap cuahmah mi kan chungkhar hna ca thla cam rih usih. Cawn nikhat ni lei zongah ICBC Khrihfabu kan unau hna nih ruak an thlah ve lai. Cu bantukin Indiana khuachung ah hin ruak kha aa pehmi a si. U le nau hna, Khrihfabu caah thlacam usih, miphun caah thlacam usih, ram caah thlacam usih, kan Kawlram pumpi ca zongah thlacam daithlang hrimhrim hlah usih. Kan chungtel vialte caah thlacam usih, Khrihfabu chungah thlarau mei a alh khawh nakhnga Thiang Thlarau ṭhangnak hal usih. Kan dihlak in Bawipa sunparnak vui thum kan pek lai i cun thlacamnak kan pe hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Tuzaan caan zongah Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo ee. Ngaihchiatnak kan ton lio caan zongah na kan umpi. Bawipa, teinak na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran ee. Vawlei a si caah Bawipa vawlei nih a kalpi mi Bawipa harnak ngaihchiatnak nih a kan zual. Bawipa a kul in a kan kulh, a kan dolh. Kan Pathian Bawipa, sihmanhsehlaw kan lei na ṭan caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, tu zan caan ah hin kan fapa Bawi Lian Sang Bawipa kum 12 nu a nunnak nangmah kut ah na lak cang. Bawipa, nu le pa an ngaihchiatnak le an lungkawinak vialte kan theipiak hram ko tiah na sinah thla kan cam ee. Bawipa, a nu le pa hi nangmah hnemnak lawnglawng in tei khawh a si. Thiang Thlarau bawmnak lawnglawng in tei khawh a si caah Thiang Thlarau kan zangfah hram ko. Bawipa, nangmah nih dirpi hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian aw, a dam lomi zong tampi an um. Aa thlop cuahmahmi a kum in aa thlop, aa thlop cangmi zong an um i. Bawipa kan Pathian aw, pumpak cio an temtuarnak vialte theipiak hram hna law, lungdongnak le kan Pathian aw, ngaihchiatnak chungin Bawipa na beidongnak chungin Bawipa hnangam daihnak he khahter hram ko hna law, Thazang thar, ṭhawnnak thar in khahter hna law, thinlung ṭhawnnak, taksa ṭhawnnak, thlarau ṭhawnnak in khahter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan ram zong nih nangmah an her, kan ram chung zongah Bawipa harnak chungin Bawipa na aw an theih khawh nakhnga kan ram Bawipa kan Pathian aw hrum-ainak vialte kan theipiak law na kut kan sampiak law a rauh hlan ah federal democracy ram ai thleng khawh nakhnga ding caah kan zaangfah hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa, tuzan caan ah hin Khrihfabu nih nangmah kan in her. Khrihfabu chungah Bawipa thlarau mei alter hram ko tiah kan i sawm e. Thiang Thlarau ṭhangnak kan her. Bawipa pakhat cio nunnak chungah pakhat cio Bawipa thinlung chungah bia chim law na biatak kan pemter law kan Pathian Bawipa cuticun thangṭhat nun le peknak nun le thlacam nun le biatak nun ah kan ṭhan khawh nakhnga ding ca kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Tu zan caan zong ah hi vialte na fah len ni na la thiang in siseh thlacamnak in le na biatak in kan in pekchanhmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah thluachuah a kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pathian aw. Amen. Ka dir ti lai lo i donghnak ah thaizing khi suimilam paruk ah service thawk si lai. Deihlan thlacamnak kha thaizing suimilam paruk ah hika hmun ah hin tlangcung pumh tiah Lawngtlang nih kan ti tawn i a dang nih cun zeitin nan ti cio ka thei lo i tlangcung pumh kan ti khua deihlan ah kan tho i cucaah cu zaangfahnak tein a lam kha suimilam panga ah vai chia dih hram u law suimilam paruk bak ah hika hmun ah hin Deihlan thlacamnak lawmnak biachimnak Jesuh thlan kan veh lai ti kha chim ka duh i kan nu le nih breakfast thaw taktak timhtuahnak an ngei huai i cu zong cu breakfast zong an kan dang chih te lai ti zong ka chim ka duh i Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Tuzung kan dihlak in kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak. Vailamtahnak cungah tarmi nan hmuh tikah chikkhat te. Tong ko hmanh a si lo. Bawipa nih a kan zaangfah i hi vial minung amah thangṭhat kho dingin a bia le hla i hrawm kho dingin caan ṭha a kan pek ṭhan caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe chin ko hna seh. Miṭhatling Jesuh timi hla ka rak sak lai kan um hmun cio in Bawipa thangṭhat ṭi dingin kan sawm hna. Moria tlang sang cungah Isak cu raithawi ding a caan a tling cang. Abraham mitthli he ṭap sihmanhseh Isak i ai-awh ah Jehovah Jireh Pathian hrengmi tuufa kha raithawi ding a um e. Hallelujah kan thi ai ah tuufa Jesuh a kan thihpiak sui le ngun in tlanhmi kan si lo van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlanh le cawkmi fa kan si ruangah thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Kan ṭhatnak le din. si lo. Cucaah mi ṭhatling Jesuh cu nang le kei ca nunnak a pe. Kan dinnak ca cohlan in a um. Pathian lung kan tonnak Jesuh Khrih. Hallelujah kan thi ai ah Tuufa Jesuh a kan thihpiak. Sui le ngun in tlanhmi kan si lo. Van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlanh le cawkmi fa kan si ruangah thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Noah chan i khamhnak lawngpi cu mah le kut in sakmi a si. Sihmanhsehlaw kannih caah cun minung leikap in sermi si lo, Pathian i serpiak ciami Zion lawngpi Jesuh hi khamhnak a si. Hallelujah kan thi ai ah Tuufa Jesuh a kan thihpiak. Sui le ngun in tlanhmi kan si lo. Van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlanh le cawkmi fa kan si ruangah thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Ṭah le aihram thawng cu aa thang e, buanchukcho ah mipi an thi. Noah chungkhar bel cu lunglawm in lawng chungah Bawipa cu an thangṭhat. Thihnak in nunnak ro a cotu kannih zong lawmhnak in kan lam e. Hallelujah kan thi ai ah Tuufa Jesuh a kan thihpiak. Sui le ngun in tlanhmi kan si lo. Van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlanh le cawkmi fa kan si ruangah thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Hallelujah kan thi ai ah Tuufa Jesuh a kan thihpiak. Sui le ngun in tlanhmi kan si lo. Van Bawi Fapa Jesuh thisen in tlanh le cawkmi fa kan si ruangah thangṭhat in lam lo kho kan si lo. Bawipa nih thluachuah pek pek seh. pek caah ṭha tukmi kan Pathian nih min thiang thangṭha ko seh. Tuzan hi a um lomi program te kha van ti ta hau. Vai kan tlanval deuh lio ahcun hlasak hi kan thiah lengmang hna seh ti kan duh i a kan thiah khawhnak kha chet tiak khi caan ṭha khi kan kawl i atu hi a kan thiah sul le ti kan phang i hani nu kha thlarau nih van tongh ngai na sak lo cun si kho lo ti si ka phet chem lengmang i a ngah lo le atu hi nan ca rawl kulhnak rawl zong ṭam ngai ka paw zong a ṭha sai lo i ka ka hla ka hla phuah mi pawl hi le a sang lomi ka duh bak lo cu kai ka phuah tikah hin mu sang mi lawng te si ka sak lai ka chuah sual cun hani nu palh si lai lama hla hi Malaysia Malaysia kan um lio Bawipa nih a ka pek mi si a min sunglawi chin ko seh tiah ka ti natein a ka halmi nih khan Bawipa vel tiah an ti. Zeidik nan duh deuh? A min sunglawi chin ko seh ti cu keimah duhnak si. Pahnih in ṭha veve ko. I hrawm na usih. Hello. Bawipa na hmai ah kei misual ka si. Phorhlawt awk tlak zeihmanh ka ngei lo. Chum bang a kiang ding men men ka si. Ram bang a uai zaumi. Ṭhathnemnak zeihmanh ka ngei kho lo. Ṭhathnemnak zeihmanh ka ngei kho lo. Tu ding ka ngei ti lo. Bawm khotu dang an um hrim lo. Yeah. Bawipa vel nih zumhnak thawngin khamhnak sung bik cu pek kan si cang. Lawm u cungnung bik Bawi thangṭhat siseh. A zungzal in a min sunglawi chin ko seh. Bawipa na hmaiah kei misual ka si. Phorhlawt awk tlak zeihmanh ka ngei lo. Chum bang a kiang ding men. Lawm u cungnung bik bawi thangṭhat siseh. Zungzal in amin sunglawi chin ko seh. Bawipa vel nih zumhnak thawng in khamnak sungpi cu pek kan si cang. Lawm u cungnung bik bawi thangṭhat siseh. Zungzal in amin sunglawi chin ko seh. Zungzal in amin sunglawi chin ko seh. Zungzal in amin sunglawi chin ko seh. Bawipa nih sunparnak co seh. Kha cinna caan ka nei ti lo i ka philh tak ko kha. Nain Bawipa min cu zungzal in a sunglawi ding si. Hallelujah. Tunai hla te ah ka tongh ngaimi cu atu na zumh lo ahcun zumhnak caan dang um ti lai lo ti. Kan khamhnak caah cun nihin bak atu bak he kan caan a si. Kan i thlennak ding zongah atu bak he caan si. Hmailei kar kan hlannak hnga ding ca zongah atu bak he sungphiat chet chiah caan a si. Atu leng in caan um ti lo ti kha Pathian mi hna hmangin Bible hmangin atu le tu warning a kan pek. A cheu cu revival he kan uar tuk revival he a hngah bang kan hngak. Cute cu ka lung a chuak ngai. I revival a tlun hlan lo paoh kha Bawipa ṭhan kan i tim ti lo. Revival a tlun kha kan hngak i revival timi hi van sermon ahcun ṭha ngai natin revive timi cu i tharchuah si ko cu. Kan dih cu vai khi van tum i van van lam kha kha a nuam tuk mi si. Nan nitin te hi Pathian he khuasa ṭimi, Pathian he a um ṭimi kan si cang tikah cu Pathian thawng cun a bia in nitin te hi i revive khawh a si. Khrihfabu asilole past vai evangelist pakhat khat nih crusade a tuah tik i revival ka hngak hlah. Revival timi kha Pentecost ni a tlungmi revival kha kan duh bikmi cu a si. A duh paoh in a tlung lo cu. Jesuh Khrih he kum thum chung an um ta. Pakhatnak bik ah a proof mi cu zeihmanh kan tuah kho lo ti kha kan zumhnak zong zeihmanh si lo ti kha dakaw tette a khan ta mi cu Jesuh nih an nunnak ah keimah lo cun zeihmanh nan si lo hi ti khi an theih ta. Minung lei i revival kan duh tuk timi ah khin Bawipa nih rian a ṭuan lo. Zei ka si lo hi ta Bawipa lo cun ti i theih ta nun khi kum thum chung a cawnpiak hna. An zumhnak zong zei a si lo zia khuachia hmanh an ṭhawl kho lo kha. Mu an hal kha zeiruang dah khuachia kan ṭhawl khawh lo. Cu dih hnu cun a thihnak kha a hmuhter hna, thlan an phumnak a hmuhter hna, a thawhṭhannak a hmuhter hna. Cu dih cun van a kai an hmuh rih. Cu hnu lawnglawng cun a bia cungah khan zakhat ah zakhat kar an hlang ngam. Amen. Cu a bia cung i zakhat ah zakhat kar an hlan i lungsau tein an hngah tik ah Thiang Thlarau a ṭum. A process a um. Revival timi hi. Cucaah cun kan Khrihfabu zong kha bantuk Pentecost ni a tlungmi revival kha a tlung ve te lai. Hallelujah! Aa lawmmi kut beng hna usih. Nan nangmah na duh caan ah cun a tlung lai lo. Na ruahchan caan ah a tlung lai lo. Atu hi a process ah kar kan hlang lio. Zeiti pungsan dah a tlun te lai ti cu ka thei ve lo. Atu hi a process cungah kar kan hlang lio. Uahnak a rawh dih tikah a si te lai. Keimah i tinak a tlak dih tikah a si te lai. Zei ka si tuk hi ta timi a tlak dih tikah a si te lai. Amen. Makha pumpak pakhat cio pastor lawng si lo, pumpak pakhat cio mah le tlang cio kha rak chimh a hau. Rak chimh a hau. Tlang san bu pin Bawipa nih tuah u a kan timi lei ah zakhat zakhat i bung in kal han khawh si lo ti kha biahmaiṭhi ah van chim ka duhmi si. Tuzan caan cu a donghnak a si. Bawipa nih Kan chunglei in lawmhnak chia hlah selaw kan Khrihfabu zong nih ngaihchiatnak, thihnak, lohnak kan ton tikah hin khatlei ahcun hi bantuk Pathian bia ngaih le pumh hna hi zuam ding kan si lo nain Bawipa nih Thiang Thlarau kan nunnak a rian ṭuan ti hi a lang ngaingai. Hi kan tuahmi nih hin atu i ngaihchiami a mitthli tlami chungkhar zong Thiang Thlarau a hnemh ko hna lai ti kei cu ka zumh i ka ruahchan. Kan lungthin tein thla kan campiak rih hna lai. Bawipa nih hnem hram ko hna seh ti kha van chim ka duh fawn. Nihin ni cu a thiangmi ni si ve asinain minung lei kap i uar dingmi ni cu si hoi lo. Zanzan zong kha minung lei kap in uarmi ni a si lo. Atu zong hi si hoi lo. Ya Jesuh Khrih kha a lo bak. Thlan ah an phum. Zeitindah kan tuah lai? Ka lo in keimah lo in zeihmanh nan tuah kho lo ti ṭung Jesuh Khrih lo cun zeitindah kan um lai? Mui padap Jesuh Khrih a chuah hlan Jesuh Khrih aa langh hlan Pathian Thiang Thlarau an i langh hlan vawlei kha mui padap pi a si tiah Bible nih ti kha mu. Jesuh Khrih a cawl lo cun Pa zong a cawl lo tinak si. Pa a cawl lo cun Thiang Thlarau zong a cawl lo tinak si. Mah kong kha First Peter ah fiang tein a kan chimh i kan van rel lai. First Peter, Peter kuat khatnak a ngan pathum a hmel hlei riatnak hi ka van rel lai. Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme hlei riat. Zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan voi khat ah za lakin a thi. Annih cu nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalomi hna ruangah a thi. Pum cu thihnak a huat sihmanhsehlaw thlarau cu a nung i thlarau in a nunnak cun thong i thlakmi thlarau hna sinah khan a va kal i phung a chim. Hallelujah! Hi Bible kan rel ah hin a clue zeite khi dah a chim duhmi si ti cu kan zapi tein kan i fiang cang lai tiah ka ruah. Jesuh Khrih a pum, Jesuh Khrih Chikkhat tein Bible pakhat tein ka van rel ta rih lai. Kolos a ngan pahnih a hme 12 te ka van rel ta lai. Kolos a ngan pahnih a hme 12. Ka hin zeitindah ti tiah cun zeicahtiah tipil nan in tikah Khrih sinah nan i vui. Cuti tipil nan innak ah thihnak in a thawhtertu Pathian ṭhawnnak nan zumhnak thawngin Khrih sin ah cun thawh zong nan tho fawn a ti. Ka van lak duhmi te cu zeicahtiah tipil nan in tikah Khrih sin ah nan i vui with Christ Jesuh Khrih he vui nan si timi te kha ka van lak duhmi cu si. Cathiang kan relmi hna Bawipa nih a thar in thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Jesuh Khrih thlan an vui i Jesuh Khrih vailamtahnak cungah it is finished a dih cang tiah a van ti i thlan i vui a si tikah hin danlamnak a um colh. Ma cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih i minung zakhat ah zakhat a sinak kha zakhat ah zakhat a um ti lo, a lo thlan ah khan vui a si. Hallelujah! Cu hlan chung vialte kha minung ah zakhat zakhat a si, Pathian ah zakhat zakhat a si, thlarau ah zakhat zakhat a si. Cucu zumh lo ahcun Fat John a kan cawnpiak ning ah kal sual a si a ti. Minung zakhat zakhat a sinak zumh lo ahcun kal sual a si a ti. Asinain Jesuh Khrih nih thlan an vui tikah hin Jesuh Khrih hi a thih cu a si lo. A thih cu a si lo. Thawhṭhannak kan timi hi zapi in kan i hrawm khawh nakhnga ding caah thaizing nikhua hi a si ko. Asinain Bible ṭha tein van rel ṭhan ahcun Jesuh Khrih a rak thawhṭhannak hi thlan chung in phum zongah khan Jesuh Khrih a rak tho ṭhan. Hallelujah! Hallelujah! Hi Jesuh Khrih hi Bible tuanbia kan rel tikah atu dirhmun tiang a rak dirnak hi tuanbia um, a konglam a um. Genesis a ngan pathum a mel hei nga kan rel tikah zeitindah ti? Se sual ruangah Pathian nih dan a tat tik hna khan zeitindah a dan tatnak kha si? Rul sinah khan a timi cu nihin ni thawk in nang cu na paw in na lawn cang lai. Pakhatnak. A pahnihnak ah nangmah le nu cu ral nan si lai a ti. A pakhatnak a timi cu nangmah le nu cu ral nan si lai tiah a ti ko na a tanglei ah nu i descendant timi cu a ci, a ci ruang nih a ci ruang le nangmah ci ruang kha ral nan si lai a ti. A ci ruang a van ti kha minung tampi lo nain mirang holh cun mah dih hnu khan hi timi minung pakhat te lawng a hman cucu Jesuh Khrih si. Nang nih a ka dil cu khan aa zuam lai i anih nih cu ci simi nu i ci simi cu pa nih cun na lu kha an rial ve lai a ti. Cucu Satan kha chance a pek ve. Amah caah safe side i lak kho ve dingin, dotu si kho ve dingin, hnahnawhtu si kho ve dingin, mu hrawktu si kho ve dingin, thattu si kho ve dingin Satan hi Jesuh Khrih a rat tiang, Jesuh Khrih a thih tiang kha Satan kha che tiah a cawl ve lengmang. Amah i a ci ruang cu hodah an si? Vanmi cheuthum cheukhat kha an si cu. Vanmi hi Revelation biathlam chung i chimnak ahcun myriad tiah a ti, thousands upon thousands tiah a ti. Thousands upon thousands cu vei million zakhat million zakhat an si. Cu cu lakah cun cheuthum cheukhat mu makakha Satan i party, Satan i a ci ruang, Satan i cithlak, Satan a he aa tuai i Pathian a dohmi pawl kha an si ve. Kha hna nih khan minu i a ka dil cuk kha, mipa i a ka dil cuk kha an i zuam ve nak kha Bible ah fiang tein kan hmuh khawh. A pakhatnak ah zoh hmanh u, Kain le Abel upa ci ruang a ti tikah upa pa kha a ngiar ko cu mu. A van ngiar tikah Kain nih raithawinak Pathian sin i a pekchanhmi kha Bawipa nih a cohlang lo. Cucaah cun Kain cu a donghnak ah a nau kha a van thah i Kain cu chiatser an um i Satan nih ka luat cang, a ka thattu ding ci ruang um ti lo tiah a ti. A hna ngam. Asinain tlawmpal ah fa Adam le Eve nih an van ngeih ṭhan i Seth Seth kha zei si Bawipa nih a ka pekmi si tiah a van ti ṭhan. A ti cen chim ahcun a rauh tuk lai caah a vang kal i Noah chan ah khan zoh u law minung kha sual ellet in an sual a ti Bible nih. Zeitluk in an sual cu Pathian kha minung ka sermi hi kaa ngaichih e tiah ti tiangin an sual a ti. Cucaah cun Pathian khan thinhun cu Satan nih hin Pathian hi direct in a tawng kho lo. Hallelujah. Direct in a tong kho lo caah a dawt bikmi, a zawn a ruah bikmi minung kha Pathian lungfahter ding in a hman lengmang. Cucaah cun unau hna i ralring hna usih. Satan nih Pathian direct in lung a fahter khawh lo tikah nangmah le keimah dawkaw a kan hman lengmang cu Pathian lungfahter dingah khin. Cu zong cu zoh ulaw Pathian lung hi minung nih zeitluk in dah an fahter. An duh paoh an i ṭhi, an i um, an ding, an ei, an lam, an khuang. Zoh hmanh u, hika chan ah hin Pathian nih hi hna zong hi a hrawh dih hna ti kha si. Pathian hi a zia chia ngaimi, a thintawi ngaimi a lo nain kum 120 khel te dakaw chance a pek hna cu. Noah hi preacher of righteousness ti si. Dinnak thawngṭha a chimtu si. Kum 120 khel te dakaw longlong kha sak lo in thawngṭha a chimh pah hna cu. Noah nih hin asinain kum 120 a chimhmi hna nih aho thlarau hmanh a tlai lo. Cu tluk cun cu hlan lio ah hi chan lio ah hin sual kha a rak ngan. Sual kha a luhdan, minung nunnak a luhdan kha a rak thuk tuk i Pathian hmanh ngaichih lakin an rak tuah ti kha a lang. Asinain Bawipa nih minung pariat a zuah hna. Hallelujah. Ni caan ah Satan nih cun zeituk hmanh in a planning cu tuah ve ko seh, zeitluk hmanh in hrawkhral kan tim seh, zeitluk hmanh in kan doh seh, zeitluk hmanh in thah kan tim seh, fir kan tim seh, a donghnak i teinak a hmutu cu Bawipa lengmang a si. Cu nih sawh duhmi cu Bawipa lei ah ṭang ko hna usih. Amen. Bawipa cu zungzal in teinak a hmutu si caah cu teinak a hmutu Bawipa lei kan ṭan paoh cun kan nunnak i Satan hnahnawh Bawipa rianṭuannak kan tonmi vialte hi a donghnak ahcun teinak Bawipa he kan hmu ve ko lai ti kha a si. Avang kal hoi i khoika dah van lang rih kan ti si ahcun Esau le Jacob. Esau le Jacob zong kha vai an pawchung bak in dakaw Satan nih a dah a ṭhuatter hna kha an pahnih bak an rak chuah zongah pakhat ke pakhat nih tlaih kha mu. A do hna a donghnak ah Jacob nih upa sinak kha a co i Jacob zong kha ho nih dah thah a timh? Esau nih thah a timh. Ka ro a ka chuh dih, ka pa sinah ro vialte li le hrokhrol a ti a lak dih a ti. Jacob cu zei si Abraham i a cithlah a si cu Abraham in Isaac in Jacob in khati khan Jesuh Khrih i ci ruang kha luang ding in Bawipa tinhnak a si ti kha a theih tikah Jacob zong kha Esau hmangin thah a timh. Asinain a that kho lo kha. David kan zoh rih lai. David ci ruang an si lai ti kha mu Jesuh Khrih ci ruang kha Matthai ngan pakhat kan rel tikah kha David zong kha zoh u law ho nih dah thah a tim? Saul nih thah a timh kha. A cungah a ṭha, a cungah ṭhatnak a tuah, a zaangfah, a nunnak tiang a zuah ko nain Saul aa cinat kho lo. David kha thah dingah dawi lengmang aa ngaichih thulh, a dawi ṭhan, aa ngaichih ṭhan, a dawi ṭhan. Mah kha Satan pa i kedil cuk aa zuamnak cu a rak si cu. Bible i a lang sasai lomi a chim zong kan chim bal sasai lomi cu zei a si? Joash te kha si cu. Joash te kha tlawmpal ah vang kal i siangpahrang pahnihnak a ngan hlei khat khin va rel u law Atalia Atalia timi siangpahrang nu nih siangpahrang David ci ruang i hrinmi fale vialte kha a thah dih hna cu. Asinain Bawipa nih Joash timi pa kha kum sarih a si lioah sinum nu nih a thuh i kum 12 a ti hnuah David ci ruang a simi Joash kha a thah dih hna nain khate nih khan pehzulh in Jesuh Khrih chuahnak ding ci ruang kha a kalter ti kha kan theih. Ka van hrelh sualmi Moses chan zong khan zoh u law Pharaoh nih khan zei si fa vialte kha a rak thah hna kha. Cu ahcun Moses te kha a thi le ma nung lai ti hmanh thei loin bawm chung te an rak khumh i luatnak rak pek kha mu Bawipa nih. A donghnak ah Israel mi vialte hruaitu ah Bawipa nih rak hman phah kha. Van chim lengmang ahcun a tam tuk lai caah Jesuh Khrih chan zong khan zoh u law Herod siangpahrang pa nih Herod the Great misual taktak pa Kha pa nih khan ngakchia kum thum tang vialte kha mifim hna nih information an va pek tikah that dih hna u ti si. Satan nih kedil cuk aa zuam lengmang nak kha ho chan tiang dah si? Jesuh Khrih chan tiang kha a si. Amah Jesuh Khrih hrimhrim kha khuathiang ah a kaipi ti Satan nih. A va kaipi cu khuathiang chung cun temple hmun i a san biknak hmunhma ah khan Pathian fapa na si ahcun hika a san bik na hmun zuang ngat Bawipa nih a van mithiang hna a thlah hna lai na ke pe nin domh lai na khawng lai lo ti Bible ah a um kha a ti. Pathian bia bakin Pathian fapa kha hlen i thah a timh. Nain Bawipa nih bia cu amah ta si caah a ṭhawnnak a bia lila in Satan a tei ṭhan ti kha kan hmuh khawh. A zultu lak zong khan zoh law Judah Iskariot nih a rawi ṭhiamṭhiam. A kedil cu kha a zuam lengmang ve ko cu Satan nih. A rawi tikah a rawi kho ma? Rawi kho. Ma khan Satan ka rawi khawh cang, ka thah khawh lai tiah a lawm tuk. Jesuh Khrih vailamtahnak an van kaipi nizan kan chimmi vialte kha a van dih tikah thla nih an van phum tikah Satan cu party in tuah cang. Rock and roll, hey, Jesuh Khrih thi cang, thlan ah an vui cang, ka tei cang he tiah an ti. Asinain Jesuh Khrih cu thlan i vui a rak si lio zong khan tunai Bible kan relmi khan zeitin na ti? Thlarau in a tho a ti. Hallelujah. Thawh kan ti tikah, revive kan ti tikah pumsa sinak i thawh khi si lo, pumsa sinak i zuam khi si lo, pumsa sinak i karhlan khawh khi si lo, Thiang Thlarau ṭhawnnak in thawh khi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih he kan umṭi paoh ahcun khoika kan umnak paoh ah minung lei mithmuh cun a sungmi kan lo ko lai. Satan zong nih a kan phomh len ko lai. Satan zong nih a kan tuk a kan doh len ko lai nain Jesuh Khrih he pumkhat sinak kan i hrawm cang hnu hnu cu thihnak zong nih tei khawh lomi Thiang Thlarau ukmi, penmi, hruaimi, cawisanmi zumtu kan si ti kha thei hna usih. Hallelujah. A thi cang rua te Satan party ah a lam lio ah Jesuh Khrih cu thlarau in a rak tho a ti. Thiang Thlarau kong hi cikhat ten van ruah ta ka duh. Cu kan van ruah hlan ahcun chim ta ka duhmi cu kha ah khan khoika dah va kal Jesuh Khrih hi a nunnak thlan ah khan phum i a va thi ko lo, um sawsawh lo ti tette a langhnak cu tunai kan relmi Bible ah khan aa ṭial. Zeitindah ti? Hrenmi thlarau hrenmi hna thong chung i a ummi hna sinah khan thawngṭha a va chim a ti. Hallelujah. Satan cu a thi cang rua, ka tei cang rua tiah a rak i lawmh lio ah a zei nemmam. Jesuh Khrih cu Thiang Thlarau, Pathian Thlarau in a tho i thongtlami hna, ṭemmi hna sinah khan thawngṭha a va chim. Hi thawngṭha timi hi evangelical type of good news a si lo. Kha na sual i ngaichih u, Pathian hi ṭih cang u timi thawngṭha a si lo. Proclamation timi a thanh in va thanhmi thawngṭha a si. A thanh in a thanhmi thawngṭha zei a si? Thihnak ka tei cang, thlan zong ka tei cang, atu cu zeizong vialte aa lim dih cang, Satan na sung ti khi hell bak ah Jesuh Khrih nih thawngṭha a va thanhmi cu si. Cu hna cu hote dah an si? Tunai aa lawm taktakmi pawl, thong i a tlami pawl hi tunai Noah chan i Noah chan i khan Pathian fapa hna nih khan a ti mi mi nu hna kha an i dawh tukmi kha an hmuh tikah an i ṭhi an i um an ti cu. Khakha Satan nih cheu thum cheu khat aa kalpimi hna vanmi van in a tlami khan si. Khana nih khan mi fanu hna khan hmuh tikah an i dawh khan hmuh tikah khan hawtzatnak kha an nei i an i ṭhi an i um. An i ṭhi an i um ti tikah hin vanmi a tlami kha matipi khan direct in um ti khi si loin a idea cu kha nih khan mi minung nunnak ah kha chan a rak ummi pa pawl nunnak ah khan a luh hnawh hna i rian a ṭuan tikah kha khuachia Satan i a penmi hna a luh hnawhmi hna le nu pawl an van um tikah a van chuakmi pawl cu mi tlangtlang mi lianlian mi ngan ngan kha an rak sinak kha a si ti kha Bible fimthiam sang hna nih an hmuhmi si. Kha hna pawl kha an Bawipa nih kha hna pawl i an sualnak kha hna pawl i ci an tuhmi minung nunnak i ci an tuhmi horduh cuainak din ei duhnak le nu le nu sualnak pa le pa sualnak timi vialte kha kha hna hmangin a chuahmi kha hmuh tikah vawlei zong kha a hrawh i kha hna pawl vialte kha abyss timi donglo khur ah a hrenmi hna cu an si. Cu hna nih cun caan a tlin ni khi ngan ngan lo an hngak ve tiah Bible nih a ti. Ruahchannak an ngei ve cu. Ruahchannak ngeimi cu Jesuh Khrih kan tei a si ahcun Jesuh Khrih ah ka dil kan cuk lai i kan hrawh khawh ve a si ahcun hi abyss timi donglo khur chung hin kan luat lai i hnangamnak daihnak lawmhnak kan hmu ve lai ti kha an rak i ruahchan. Cu hna sin thengmang te ahcun Jesuh Khrih kha a va kal i nan sung hi Pa Pathian duhnak ka thihnak hmangin thlan ka vuinak hmangin atu ah a nungmi Pathian ka sinak hmangin ka tei cang ka lim cang tiah Jesuh Khrih nih thawngṭha a va thanhnak cu si. Le cucaah cun nihin ni caan ah zumtu kan nun hi Jesuh Khrih he vailamtahnak cungah kaiṭi nun kha si. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Cucu nizan thawngṭha kan chimmi ah kan ngaih dih cang caah nan ton te lai i mah tik khan nan phisinnak lam zong kha kan i chim cang. Laamnak le Bawipa thangṭhatnak he si lai kan ti kha mu. Atu zong hi thla nih an phum zong ah hin Jesuh Khrih he phumṭi kan si tiah Baibal biatak nih a kan chimh. Cucaah cun zumtu kan nun ah hin caan tampi cu thla kan cam zongah keimah zong ka cam bikmi cu Bawipa thawngṭha ka chim tik zong hin khuaruahhar in Bawipa rak ka hruai ti kha thla ka cam tawn. Kan nunnak i piahtana tete kan van ton tik zong Bawipa khuaruahhar in hi piahtana ka tonmi chung hin na khuaruahharnak na lianhngannak van i langh law hi kan piahtana hi rak kan phisin piak ko tiah Pathian khuaruahhar a sinak tumcop Pathian a sinak mu khuaruahhar tuah khomi Pathian nung a sinak kha kan nunnak ah i langh lengmang seh ti hi kan duh i cucun thla kan cam tawn. A taktak tiah cun Bawipa khuaruahhar a sinak rak i langh ko tiah kan nunnak thlacam hi ṭihnung ngaimi si. Ya Bawipa hi zeizong vialte cungah nawl ngeitu Pathian nung a si i khuaruahhar Pathian a sinak hi kan nunnak ah aa langhnak hnga ding caah nangmah in na ti khawhnak, nangmah in na tuah khawhnak, nangmah i kar na hlan khawhnak, nangmah in na ruah khawhnak, nangmah i hitihin si ko seh tiah na suaisammi vialte ke a hrawh dih ta a hau. A hrawh dih ta a hau. Atu cu kanmah nih kanmah ning in khua kan tuak i kan nupi le he maw kan nu le kan pa le he maw kan i ceih i kha kan i ceihmi cung khan kar kan hlan pah khin Bawipa khuaruahhar in i langh ko ti cu sullam pakhat hmanh nei lo. Khuaruahhar timi cu hmuh bal lomi, ton bal lomi, minung nih a si kho lai tiah zumh lomi khi si cu. Hallelujah. Asi cu kha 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 khuaruahhar Pathian nung a sinak kha na cungah aa langh ding a si si ahcun na minung sinak vialte thla na na phum dih hau. Thla na na phum dih hau. Phum naa tim ma ni na naa timh lo a si si ahcun tuzan naa pumhnak hi zeihmanh sullam nei lo. A um ciami cungin Bawipa zeitik hmanh a kar hlang bal lo. Hallelujah. A hram thok hrimhrim ka zoh hmanh u. Van le vawlei kha Bawipa nih ser hna tikah vawlei cu pungsan zong a nei lo. A mui bakin a mui a ti. Message Bible khi va rel te hmanh ka uar taktak. Hikai uat a hman mi cu khaka khan khatluk i muihnak khatluk i pokpalawng a simi Message Bible ahcun abyss a ti. Abyss cu donghal lomi khur bantuk pin pokpalawng pi zeihmanh a um lomi muihnak in a khatmi a ti. Cuka cungah cun Thiang Thlarau, Pathian Thlarau kha a cheu Bible ahcun hovering timi a hman i khi zei kan ti la hovering cu va bantuk i khi ti zuan i i chawh i zeizong vialte zoh khi a si. Atu Message Bible nih a van timi te ahcun zeitin a si ti si ahcun a brooded like a bird tiah hman brooded timi hman cu brooded timi cu hi vai chawh i khi nuam ngai in vai va zuan khi si loin khi ti khua a cawn ah khan zei hi dah zei hi dah zei hi dah ka tuah lai zei ti khin dah ka ti lai ti thukpi khuaruah khi a si. Pathian thlarau thiang thlarau kan timi hi sernak ah a rak um cu sal hlan zong ah a rak um cu. Cucaah cun Pathian thiang thlarau a van i chawh tikin aa chok sawsawh lo ti kha a fiang i Pathian thiang thlarau hi van le vawlei zeizong vialte sernak ding ca i pungsan project a suaitu a tuahtu si. Hallelujah! Aa chok sawsawh lo. Va bantuk a zuang sawh lo. Having fun kha a si lo. A ruat thuk pin ka dawtmi ka fale hna ka chiahnak hna ka chiahnak hna ding vawlei an herhmi ni le ka le thla le pa le ti le mu tlang le saram vialte kha vialte kha khua ruat nang le keimah ca cucu khoika chungah dah si ceunak chung a si ma si hlah thil a um pa ciami cungah project kha van sui tharmi khi si ma si hlah zeihmanh a um lo lio ah muihnak in a khah dih lio lo ah a bis bantukin dong lo khur bantukin a zeiti hmanh khin tuah khawh ding in minung tuaktan nang tuaktan khawh lo lio ah khin Thiang Thlarau nih cun project rak suai diam cang. Sernak kong ah, nangmah sernak kong ah, keimah sernak kong ah. Hallelujah. Hallelujah. Ma cucu kan biakmi kan Pathian cu a si. Tanghra, college, BA, BSc, Master kha hrawnghrang in na tuakmi ah khan i rinh selaw Pathian sing halo. Kan Khrihfabu zongah Bawipa hi khuaruahhar lian ngan in i thangṭhat seh kan ti si ahcun kan minung sining vialte hi kan thlak dih a hau. Nangmah nih project na suaimi vialte zong kha na thlak ta dih a hau. Nangmah nih na tinhmi vialte zong kha na thlak ta dih a hau. Cu lo ahcun Pathian khuaruahhar a sinak hi a lang kho lo. Zei ruang dah nangmah nih tlawmpal na hei ruahmi cungah cun Bawipa nih cun aa rinh lai. Aa rinh kho lo. Aa rinh kho lo. Cucaah cun Bawipa kan Pathian Thiang Thlarau rianṭuannak hi nihin ni caan ah kan theih a hau. Zei ruangah vahthlan cung i vui a si hnu ahcun pumsa titsa sinak zeihmanh a um ti lo i Thiang Thlarau in khan nun hram aa thawk cang. Cu ve bantuk cun nangmah le keimah zong Jesuh Khrih he thlan chungah vuiṭi kan si cang tikah hin kan minung sinak kha i rinh ti lo ding kha a kan cawnpiakmi si. Kan minung sinak si ti loin Thiang Thlarau a kan pekmi thawngin karhlan hram i thawk ding kha Bawipa duhnak si ti kha van langhter ka duh. Cucaah cun Bawipa nih hin caan tampi kan thlacamnak a kan leh dan zong hi kan ruah ngaingai hau. Zei ruangah tiah cun a caan caan ah cun oh Bawipa ka thinlung chungah mi huatnak hi tam tuk ka nei i mi ka dawt khawh deuh nak hnga ding caah Bawipa na Thiang Thlarau na ka bawm ko kan ti tikah Bawipa nih an lehnak pi hi zeitin dah si lai tiah na ruah? Dawtnak thinlung te khi pek i dawtnak te khin khah khi a si lem lo. Dawtnak Pathian sinah na hal a si si ahcun a ra dingmi cu ral an serpiak lai. Cucu Bawipa Pathian a rianṭuan dan a si. Bawipa fim ka duh ko ee ka fale zong hi fimnak pe hna nifatin te nu le pa nih kan cammi si. Cunglei in kan ti hoi fimnak hmanh ah tanglei fimnak kan duh lo ee. Vancung khua in a luang liammi fimnak thiamnak hin ka fa hi khahter law PhD siseh law tiah kan campiak. Fimnak zumtu nih kan hal tikah zeidah tuah lai? Piahtana ra lai. Ka fa hi piahtana hi solve. Kha chung khan fimnak. Solomon siangpahrang pa hi vawlei cungah a rum bik lawng si loin a fim bik a si i cu a fimnak Pathian nih a langhternak zeitin a si? Pakhat nu le pakhat pa, pakhat nu le pakhat nu kha fa nih cuh cang cu. Minung nih phisin khawh lomi, minung nih solve khawh lomi piahtana kha Solomon siangpahrang pa sinah a rak pek. Solomon siangpahrang pa sinah a rak pek. Kha chung khan kha piahtana minung nih an phisin khawh lomi kha fawi tein phisin khawhnak kha Solomon sinah fimnak kha pek. Kha piahtana kha um hlah selaw Solomon fimnak hi kan thei hnga lo. Tette um hnga lo. Bawipa rumnak kan duh kan ram hi thluachuah rak kan pe ko. Atu hi kan ram hi Bawipa nih thluachuah a pe maw tiah in hal na ning law a pe lo tiah timi kan tam deuh lai. Zia rawk nel nul pem ko khi minung tam tuk pen thi cang ko khi uktu bawi ṭhalo pen si cang ko khi. No. Pathian idea cu mati khan si ve lo. Kan nih kan ruahnak ahcun tlawmpal ah khin ral zong tuk huaha lo khin federal democracy khi puk tiar kan pe selaw maka bak cun zalen tatang kai US ummi zong khi tlung dih uselaw lam uselaw kiu uselaw khi kan duh cu. No. Egypt ram Joseph hmangin hallelujah thluachuah pek a duh tikah Egypt ram ah zeidah tlunter mang ṭam kum sarih chung a tlunter. A sinpi ciami chungin tlawmpal resources a um ciami chungin Bawipa he kar hlang selaw khuaruahhar Pathian cu si hnga lo cu. Bia awk tlak Pathian taktak a si kha kan i fiang lai lo cu kan nunnak ah. A um ciami chungin Bawipa he zeitik hmanh ah rian a ṭuan lo. A um ciami zong zeitik hmanh ah aa rinh lo. Kum sarih chung harsat an tonnak ah khan dakaw ruahnak tlawmpal te khi Bawipa nih fimnak te khi Joseph nunnak ah a van chiah i kha piahtana chung vialte khan Egypt lawng silo vawlei pumpuluk an cawm ko hna kha. Cucaah cun thluachuah rampi thluachuah kan duh zongah rampi ningin keimah lo cun zeihmanh nan si lo hi timi a chen i atu hi kan Kawlram zongah kan dirtermi si ti thei hna usih. Kan Lai ralkap zong hi ṭhawnter hna ṭhawnter hna kan ti kan ṭhawnnak cu Pathian si ti khi thei hna seh ti dawh kan cawnpiak cu tu hi. Bawipa kan ral hi rak kan lakpiak ko kan ti kan Laimi ral a kan chap ko lo ma tu hi. A kan lakpiak ma kan ral. Kan ral hi pahnih pathum aa chap cang hi tu hi. Ral doh ding tam chin lengmang kha khan zeidah cawng hna si ti kan duh Laimi nih. O Bawipa nang lo cun kan si kho lo hi. Hi ral hi a caan caan ah atu hi letnet kan i zalhnak dawk kan buai dih hi. Ṭhawn kan i tim kanmah ten. Kanmah ten ca kan i tim kanmah ten khi ralkap ṭhalo ral khi tei kan i tim cu. Cu bu ah cun chet tia rawl kan ul cu. Zei Pathian nih I don't know what to do ti lai tu hi. Ziah nan ka bochan ahcun hi a rawk thiammi hi minung nih an i bochanmi hi nan i bochan. Ral teinak cu zei a si? Ṭhawnnak thawng a si lai lo, ka thlarau thawng in a si lai tiah Bawipa nih a ti kha. Hallelujah! Cucaah cun nihin ni caan ah Laimi huap in kan ram pumpuluk am teinak zeitik hme kan hmuh lai ti hlah atu hi Bawipa nih teinak kan hmuh dingah kar a hlan cuahmah lio a si. Egypt ram i thluachuah phunphun, thluachuah mangṭam chungin luatnak thluachuah an hmuhnak hnga ding caah mangṭam a tlunter bantuk khan atu kan ram ah harsatnak phunphun nih a kan tlunh hi. Mi ramdang kan umnak zong ah hin Bawipa nih a mi le a fale hna zong hi Babylon sal ah rak kuat bal ve hna. Kum 70 chung Babylon sal an rak um. Mu cu chungah cun cuka lio i an thawngṭha cu Jeremiah sinin an thawngṭha an theihmi cu zei si kha nan thinphang hlah u nan caah ka timhmi hi keimah lawnglawng nih ka hngalh ti si ko. Jeremiah hi Babylon ah a kal ve lo Israel ah a tangmi si ca a kuatmi hna si Jeremiah 29 hei khat kha mu ca a kuatmi hna si Bawipa nih tinhmi nei ko tiah a ti tikah hin cu Bawipa nih aa tinhmi cu a tanglei ah kan van rel sin zeitin dah ti hmai kum ah Kum chin ah tuhnu kum thum kum li a rauh ah hi Babylon sal sinak chung hin kan luatter hna lai timi thawngṭha si lo. A si lo. Sal saltannak saltannak ah saupi an um cang, an re a thei, an ngaih a chia, mi nih an nehsawh an zomtaih hna. Babylon siangpahrang le a mi le a ṭhi le lang vialte hna kha an fuat hna. Asinain Bawipa bia a rat tikah an van i lawm hnik nain a tanglei a rami zei a si? Kha sal nan tannak ram ah khan hmunhma ah khan lunglawm tein um u ti hna cu Bawipa nih. Pathian bia a rami hi caan caan cun ka unau hna minung lei kan i lawmh sazawng in Pathian bia hi a ra bal lo. Hallelujah. Pathian nih cun thi ta na taksa sinak vialte kha phum ti kha an fial lengmang mi si. Mu thluachuah an pek khawh nakhnga naa phum hrimhrim a hau. Thluachuah an pek khawh nakhnga ding caah keimah naa tinak vialte kha vawlei ah a tlak ta dih a hau. Thawngṭha ngai cu a lo ko nain ruahchannak nganpi cu a lo ko nain nan umnak ram khan rak um u. Inn le lo ṭha tein rak i sak u a ti cu. An i ruahchannak hi a hei tlak lai ning. An rel ka cun kha ca kan rel ka cun eheu Bawipa nih a rak khamhmi hna kha Israel mi nan tinco lengmang cu mu a kan khamh ṭhan cang ko lai hi kan sualnak a kan ngaihthiam ṭhan lai i kan thlacamnak vialte a kan leh cang ko lai hi tiah an ti i a tanglei a van chimmi hna cu ṭha tein rak um u. Nan khika nan umnak ram i siangpahrang zong kha ṭha tein rak chawn bia u. Cun nan nan fanu le zong kha va rak ngaihpiak hna u, rak rak ngaihter hna u. Nan fapa le zong kha nupi rak ṭhitpiak hna u law nan umnak minung nan umnak ram minung he khan ngil tein rak um u tiah Pathian nih Jeremiah hmangin ca a kuat hna. Kan ni Laimi ta kan umnak ram ah kan umnak ram mi he ngil tein kan um ma? Bawipa nih a kan fialmi cu ṭha tein um kha si, ṭha tein khuasak kha si, ningcang tein kar hlan kha a si. Luatnak kha phung a pheng e tiah pek colh kha Bawipa tinhmi a si bal lo. A tanglei ah van ti rih timi cu dih cun thla cam u a ti. Hika zawn te cu rel in ka van rel ta hmanh lai. Jeremiah 29 11 zawn te hi si. Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai a ti. Nan ka hen cucu vanchiatnak si loin thluachuahnak a si lai i nan hnu i a rung um ding tefa tampi kong a si lai tiah a ti cu an i ruahchannak Bawipa nih ruahchannak a pekmi hna a ngan khawh ning he an cu lio ah cun chungkhar an khuasak an tintuknak kha sal an si tikah aa rem lo lio bu ah khan Bawipa nih kan timhtuah piakmi hna i hmailei i nan tefa tampi kong kha si lai tiah a van ti hna lio cun ruahchannak nganpi an van nei ko nain a tanglei a van timi hna cu zeitin a si? Tunai kan van chimmi kha si a hme 12 ahcun nan ka hal i ka sin i thla nan cam ahcun nan bia kan ngaihpiak hna lai a ti. Kan leh hna lai ti si rih lo. Thla kan cam tikah Bawipa nih zei ruang hme a ka leh bal hnga lo. Bawipa nih thla na cam tikah voi khatnak bik a tuahmi cu ngaihpiak kha si. Ngaihpiak. Chetchin in van leh i sal sinak i van luatter kha si lo. A pahnihnak step ah van timi zei a si? Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai a ti. Thla kan cam i zei ruang hme tluk thla ka cam ve ko, rawl ka ul ve ko, Pathian hmai ka kawl ve ko, thawhlawm zong ka thawh ve ko, zei ruang ah hme ka halmi thluachuah na hai ka hmuh lo tiah na van ti lio caan te khi Bawipa nih a hmai kawl an fial lio si. Pathian hi zei bantuk Pathian dah si hnga aw ti kha a bia in maw, thawngṭha ngaihnak in maw, thangṭhatnak in maw, toidornak in maw, tam deuh thlacamnak in maw, tam deuh rawl ulnak in maw, mitthli he maw, hnapduk he maw, Bawipa nih ka hmai hi rak ka kawl seh ti an duh lio caan cu na thlacamnak a ka leh bak ko lai tiah na zumh i a van in leh lo i lungdong ngai in na um lio te khin Bawipa nih ka hmai ka kawl ri ti an ti caan cu si. Hallelujah. Pakhat hnu pakhat ko titsa sinak kha thah cu zoh hmanh. Kan thlacamnak kan leh ding ah hin sal sinak chung kan luatnak hnga ding ah hin thluachuah a ra lai dingmi tefa tampi thluachuah tampi kan hmuhnak hnga ding ca hin kan titsa sinak hi dakaw a phum in a phum thluahmah cu Bawipa nih hin a donghnak bik ah zeitin na ti a za rih lo hmai kawl tiang a za rih lo a van ti rihmi hna cu zeitin dah si ti si ahcun Nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai a ti. Nannih nih nan ka hmuh cang lai. Aw Bawipa, kan lungrawh kan lungre van theih ngai kan lung van dongh ngai tik i Bawipa sin i mitthli he rawl thlacamnak ah hmai kan van kawl tik hin zeidah ra Bawipa hnemhnak a ra. Ka fa na lungsau rih ko ti ma si lai ka fa thlacam rih ko ti ma si lai thawngṭhan man hnemh lai na hawipa na hawinu hmang in ma crusade na kainak hmang in ma Bawipa nih an hnemh lai khakha Bawipa hmuh cu si. Hallelujah. Bawipa kan hmuh tikah zeidah kan ngei? Hnangamnak kan nei. Bawipa kan hmuh tikah zeidah kan ngei? Kan lungretheihnak vialte a tlau dih. Bawipa kan hmuh tikah a biapi bik in zeidah kan ngeih ti si ahcun ruahchannak Bawipa nih a kan pek. Hallelujah. Atu nai i ka thlacamnak zong ka let ti bal la lo tiah na timi kha na ngol hnik cangmi kha kha cung khan a hmai na kawl i Bawipa na hmuh tikah cun ruahchannak a thar in na ngei ṭhan. Cun ruahchannak na ngeih ahcun thla na cam kho ṭhan. Zeitik tiang Bawipa nih a za a ti hlan lo thla na cam kho ṭhan. Bawipa he kar na hlang kho ṭhan. Vailamtah naa put kho ṭhan. Vailamtah cu ka dawtmi hna a dongh tiang dah kawi put cu cu. Vailamtah na naa put lo ahcun thla ni vui ni si lai lo. Thla ni vui ni si lo ahcun Jesuh Khrih thlarau in a rak thawh ṭhannak nun kha hell chung i va kal i ka tei cang hi pa sunparnak a lang cang. It is finished tiah hell i a va thanhmi thawngṭha proclamation teinak thawngṭha khan na ta si kho ve lo. Nizan le nihin kan chimmi ah khoika nun dan na tan. Makhate kha naa theih i kha na tannak hmun zawn te kha Thiang Thlarau na nunnak na api na taksa sinak duhnak kha na zulh lo si cun maka zawn theng te cu revival kan timi cu si. Na thleng bak lai ka zawn te khan. Khaka zawn theng te kha Bawipa nih thlen na duh. Cucaah cun a hmai kawl i va hmuh tiang lawng kha a sa rih lo zeitin dah ti ka hin. Cun annih sorry keimah cu nan ka hmuh lai tiah Bawipa nih a ti. Cun nannih cu sorry nan ka kawl tikah nan ka hmuh lai nannih nih lung dih lungthin dihlak in nan ka kawl tikah keimah cu nan ka hmuh lai a ti. Hmuh hi voi hnih bak aa tel hi mu. A voi khatnak hmuhnak kha zei si ruahchannak a tlau cangmi thlacam huam lonak vialte Bawipa thangṭhat huam lonak vialte Bawipa he kar hlan duh lonak vailamtah i phurh duh ti lonak nun vialte kha Bawipa hmai kan van kawl ṭhan tikah ruahchannak a thar in a van kan pek i kan thlarau ruahchannak a van khah cun hnangamnak kan nei daihnak kan nei lawmhnak kan nei ṭhan i hmailei ah kar khat kar kan van hlan ṭhan tikah khaka zawn kha Bawipa nih nan thlacamnak kan leh hna lai i a tanglei ah timi cu na si keimah cu nan ka hmuh lai tiah Bawipa nih a ti cun nannih cu nan van ṭhatnak kha kan pek ṭhan hna lai i miphun vialte hna sin le hmun kip hmun kip kan ṭhawl hna nak hmun khan kan pumh ṭhan hna lai i saltannak chungah khan kan kalter kan kalter hna nak hmun khan cuka i nan rak kalnak nan ram ah khan kan kirpi ṭhan hna lai tiah Bawipa nih a ti. Unau hna, Bawipa hmai kawl hi a har bak ko tiu. Cucaah cun dakaw kan minung sinak kha kan phum bak a hauh cu. Khrihfa nun kan timi hi ol lo. Taktak ti ahcun ti vailamtahnak i a inmi thawngin an phumnak, a tuarinnak vialte le a thihnak le an phumnak le a thawhṭhannak thawngin kanmah nih i zuam len ha loin khamhnak tling kha Bawipa nih a kan pek. Hallelujah! Asinain cu khamhnak tling a tingco cangmi zumtu nangmah le keimah hna caah hin thawnginn ti a ngah ti lo. Jesuh Khrih he kalṭi, Jesuh Khrih he tuarṭi, Jesuh Khrih he inṭi, Jesuh Khrih he a Thiang Thlarau ṭhawnnak in vailamtahnak i phurh ve, Jesuh Khrih he thihṭi, Jesuh Khrih he thlan ah phumṭi khakha a si cang. Thawnginn ti nun a si ti lo. A thisen ṭhawnnak thawng kan sual vialte a kan ngaihthiam cang. Atu cu ngaihthiammi kan si cang caah fa sinak kan ngeih cang caah fa a si cangmi nih cun amah Jesuh Khrih bantukin vailamtah i put ve a hau. I put lawng za lo, khenhchih a hau. Khenhchih lawng za lo, thih a hau. Thih lawng za lo, phum a hau. Khaka process chung vialte ah na minung sinak in na cawlcangh a si si ahcun a hram in an thok ter lengmang lai. A hram in na thok ṭhan lengmang lai. Vailamtah cu a dongh tiang i put si cu. Thirkhenhnak le hremnak vialte kha a dongh tiang in a si. Inn dih hnu ah thih i thlan i phum. Khaka zawn ah khan ruahchannak ngan bik kan ngeihnak cu kan minung sining vialte Jesuh Khrih he thlan i phum a si caan ah khin ruahchannak ngan bik kan nei. Zeiruangah Jesuh Khrih hi thlan ah khan um thai aa tim lo. Hallelujah! Thaizing ah Jesuh Khrih hi thawh ṭhan aa timmi si. A thlarau in cun a tho ṭhan cang. Thaizing ah hin a a takpum le a thlarau kha van i tong lai i maw thi kho lomi takpum thlarau pum in thaizing hi thawh ṭhannak lianngan kha vawlei vialte hmuhter ding tette khan ding a si tikah cu Jesuh Khrih he phum kan si ahcun cu ruahchannak nganpi cu kanmah zong nih kan ngei ve. Bawipa nih hin a caancaan ahcun Joseph nunnak te hna kan zoh tikah pakhatnak bik a chimhmi cu siangpahrang na si te lai ti kha si. Siangpahrang na si te lai ti a chimh tikah Joseph kha aa nuam tuk, a phur tuk, a nu le pa zong chimh hna, a u le zong chimh hna cu. Bawipa nih hin vision a kan pek tikah, Bawipa nih hin thluachuah pek kan duh tikah kan va si te lai dingmi khi a kan chimh ta. A nun chung vialte kha Jesuh Khrih nih vancung pennak kong kha chim, Pathian pennak kong kha chim. Zohman u, Pathian pennak cu a phan cang, vancung pennak cu a nai cang timi thawngṭha lawng te kha Bawipa nih a chim. Aw cu vancung pennak pi cu zei a si hnga tiah mi vialte nih a kan pek dingmi mu a kan timhtuah piakmi nun kha a langhter. Taktak ti cun Joseph nunnak hin kha siangpahrang na si te lai nain tlawmpal ah na kal tlawmpal ah na u le nih an in fuat lai. Tlawmpal ah vei khor chungah an in thlak lai. Cun tlawmpal ah khor chung ka van in chuah ṭhan lai i sal in an in tlaih lai. Sal in tlaih lai an in kalpi lai i Potiphar inn ah sal ah an in zuar lai. Khika khin thluachuah ka hin pek lai i tlawmpal ah vei Potiphar nupi tlaihhrem timi hmuh in thong ah na tla lai. Thong chungah hin kum 13 bak khua na sa lai i cu hnu pi ahcun siangpahrang na te lai tiah a dik thlir in chim selaw Joseph nih Pathian a timhpiakmi hi a duh lai lo. A duh lai lo. Cucaah cun Paul te hna an thawngṭha kal ning si zongah Peter te hna an thawngṭha kal ning Matthew, Mark, Luke, John Bible vialte kan zoh tikah Bawipa nih a donghnak i kan va tinco te lai dingmi khi a kan chimh ta lengmang. Hallelujah. Harsatnak kan in ding le mi hremnak le tuknak le thahnak le khi zei rel lonak le vawlei i huatnak vialte kan in dingmi khi a dik thlir in rak kan chim sala aho man pastor tuan ding kan um lai lo aho man zumtu si duhmi kan um lai lo keimah zong hi Pathian riantuan ka rak duhnak hi khi kan founder pawl necktie he suit he hlan lio ah an van dir i mipi hmai i lar ngai in thawngthan chim kan hmuh tikah khin thawngtha nikhat ni ah thawngtha chim ka si ve te lai. Khika lei Pathian riantuan tu cu a rum zong rum ngai te khan eh nikhat ni ah Bawipa cu a pek lai ka rum ve te lai. Taktak ti ahcun Isaiah te pawl, Jeremiah te pawl hi rak i zoh in Bawipa riantuan si lo Laimi lakah Bawipa riantuan mi pakhat hmanh kan um lai lo. Cu ka chim ngam. Zei ruangah Jeremiah te hna nun cu chim ngam hmanh a si lo. Isaiah te hna nun hi cu chim ngam hmanh si lo. Oi kha zong ah ka chim cang kha. Bawng bilo le angki lo tak lawng bak in ko Isaiah hna hi cu kum thum chung a vah cu ke lawng in thong an thlak cu sual lo bu in an hrem cu. Jeremiah zong hi a rak zai ve donghnak ahcun a celh ti lo Bawipa nih a inter mi dantatnak bantuk hneksaknak kha a celh ti lo Bawipa ka nunnak ka la keimah hi cu ka rak chuah lo ah ṭha deuh. Job te hna zong hi zoh hmanh u. Khi hna pawl nun khi rak i zoh in Pathian rianṭuan, Pathian biatak theih duh, pianthar duh rak si selaw ahohmanh nih Bawipa he kan kawl taktak lai lo. Zei ruangah harsatnak ahohmanh nih kan duh lo cu. Anmah pawl an, an, an inmi harsatnak ka cum rih seh. Cucaah cun harsatnak kan in tikah kha hna pawl kha i zohchun lengmang hna usih. Hallelujah. Jesuh Khrih vailamtahnak in mi hi i zohchun lengmang hna usih law cuticun na minung sinak kha thlak na duh ko lai. Nangmah naa zoh, na tuar in mi na zoh ahcun na tuar in mi cu a fak bik ve cu. Mi nih an tuar in mi nak zong in a fak deuh mi lo na tuar in mi kha lai ah. Korin kuat khat chungah kan cawnpiakmi cu na inn mi kha mi zong nih an rak inn ve mi si ko ee a ti. Cucaah cun tukforhnak nan in tikah ing ko u, ing tuar ko u asinain a donghnak ah Bawipa nih chuahnak lam cun serpiak te ko hna lai a ti. Hallelujah. Asinain in tuar lo a ngah lo. Vailamtah nun i put lo a ngah lo. Minung sinak cungah chiah buin Bawipa biak a ngah lo, Bawipa thangṭhat a ngah lo, revival a um kho lo. Kan taksa sining vialte hi vawlei ah phum dih a hau. Cucaah cun ni caan ah cu pakhat si selaw kha Thiang Thlarau na va thawh tikah khan Satan ṭhawnnak vawlei i ummi lawng si lo hell i ummi zong kha Jesuh Khrih nih teinak a va hmuh ve bantukin ni ni caan ah zumtu hna hi hlan lio ah Satan party kan si, Satan pennak chung ummi kan si. Atu cu Jesuh Khrih a thisen in kan sual a kan ṭawl cang caah cucu kan zum tikah Jesuh Khrih party, Jesuh Khrih leitang, Pathian fa, Pathian rocotu, thlarau minung kan si ve cang tikah i ralring hna usih, ral kan nei. Tunai i kan timi Satan pa nih khan cuk kha an zuam ve lengmang ko lai. Cuk kha an zuam ve lengmang ko lai. Cucaah cun na nunnak ah nitin te ah thlarau nun le taksa sining nun kha aa pai lengmang lai. Taksa sining a ṭhawn deuh paohpaoh ahcun na thlarau sining kha a zor lai. Na thlarau sining a kai deuhdeuh ahcun na taksa sining kha a zor ve lai. Cucaah cun Roma ngan pariat chungah hin cu thlarau nun kong cu a kan cawnpiak. Roma ngan pariat am hi pakhat kan rel tikah zeitindah ti? Roma ngan pariat am hi pakhat ah timi cu atu cu a ti, atu cu Khrih Jesuh he pehtlai in a nungmi hna caah cun sual phawtnak a um ti lo a ti. Hallelujah. Nizan i kan chimmi thisen in min a thut cang caah ahohmanh nih cu thisen man ka si ti aa theimi cu sual phawt a um ti lo. Asina belte in sual phawtu cu a um ṭhiamṭhiam. Fat John chungah kan cawnpiakmi cu hi sual phawtnak kong ah hin minung tampi doubt kan nei. Keimah zong caan saupi doubt ka nei. Cute cu van share kan duh hna. Fat John chungah zeitin na ti si ahcun na lung nih na ruahnak nih sual an phawt ahcun cu na ruahnak nakin a ngan deuhmi Pathian vel a um ee tiah a ti. Sual phawt ti tikah hin Satan nih hin kan ruahnak dawkaw hman cu kan ruahnak ah khan khah zeihmanh na si ṭung lo, ka hrin ṭhan ve na vai ti, thla zong na cam ṭung lo, na piangthar taktak bal lai lo, hell ah na tla ṭhan ko lai. Zeitindah Jesuh Khrih cu khoi a hmuh zong na hmuh ṭung lo mu, zeitikhin dah khamhnak cu na co ning si ti kha kanmah thluak chung lila ah khin Satan nih rian a ṭuan tikah cu nih cun hmailei ah fong kho lo na kan tuah tawn. Sual phawtnak, mah le mah zong hi sual phawt hmangmi kan si cu mu minung hi. Cu pinah kha sual phawt hmangmi minung kan sining kha Satan nih a theih tikah kan ruahnak kha a van hman ve, kan ruahnak chung khan che tiah attack a kan tuah, attack a kan tuah. A donghnak ah Pathian kan huat nakhnga, Pathian khi kan hei unh nakhnga, mu Pathian vel kan theih khawh nakhnga lo, thla kan cam duh nakhnga lo ding ca che tiah kan ruahnak chungah Satan nih rian a ṭuan ve. Cu caan i kan theih dingmi cu Bible ning tein Pathian vel hi keimah ca a ngan deuh. Sual a ka phaw khotu van ah siseh, vawlei ah siseh, amah vancungmi lila zong nih keimah hi sual phawt khawh ti lomi Pathian fa ka si ti kha nin ni caan ah i theih hna usih. Hallelujah. Kha sual phawtnak kha zeitik caan dah a karh ti si ahcun na minung sinak in na nun deuh paohpaoh ah hika i na mindset i sual phawtnak kha a karh lai. Hika na mindset i sual phawtnak hi a karh fawi tuk cu. Bia kaa khat na chimmi zong si kho. Na mit in phone na zohmi pakhat te zong hi si kho. Nan i siknak zong si kho, tlamtling lomi zong kha si kho. Kha cung khan Satan nih rian van ṭuan si ahcun kha nih khan nangmah lila kha sual an phawt i kha tikah hmailei kar hlan khawh ti lo kha a si. A donghnak cun ka tuah ve a zatawk ka tuah ve cang ko, a zatawk thla ka cam ve cang ko, Khrihfabu ca zongah a zatawk kaa tel ve cang ko ti i hmailei kar hlan duh lonak thinlungpi kha ruahnak in khan thluak ah a van kuat tikah zumhnak kan ṭhang kho ti lo. Cucaah cun kan ruahnak hmangin Satan nih a kan doh tikah cu a kan dohtu Satan nakin kan ruahnak i sual a kan phawtu nakin Pathian vel hi a ngan deuh ti kha nihin ni caan ah thei hna usih law kanmah duhnak vialte hi vawlei ah phum ko hna usih. Hallelujah. A pahnihnak Satan nih hin sual kan tuah khawhnak hnga ding caah Pathian duh lonak in kar kan hlannak hnga ding caah kan ruahnak ṭhiamṭhiam hi a hman. Cucaah cun Proverb a ngan pathum chungah timi cu Bawipa na Pathian kha na thinlung dihlak in va daw law nangmah ruahnak kha i rinh hlah a ti. Zeiruang dah zumhnak hin kan tluk tawn, zeiruang dah zumhnak hin kan chambau tawn ti cun kan ruahnak kan i rinh. Na kalnak lam kip ah khan amah kha hngal law amah nih na lam kha a tluanter lai a ti. Atu cu si loin kanmah nih kan lam khi kanmah tein tluanter kan timh. Kanmah nih kan sining khi kanmah tein ṭhatter kan timh. Kanmah nih kan nunning khi kanmah tein santer kan timh tikah Bawipa sang kho ti lo. Bawipa nih lam a kan hmuhsak kho ti lo. Cucaah cun kan ral ngan bik hi nini caan ah kan ruahnak hi si. Kan ral ngan bik hi taktak ti ahcun phungchimtu pa pakhat labang nih cun Satan hi kan ral ngan bik a si lo ti. Se kan ral ngan bik hi kan ruahnak bak hi si ti. Cu kan ruahnak lila cu dakaw Satan nih a hman i sual a kan phawt tawn cu. Cu kan ruahnak lila cu dakaw Satan nih a hman i minung cheukhat cu hell tiang a kalpi ko hna cu. Le cucaah cun vailamtahnak i thih hnu ahcun thlan ah kan i phum tikah hin Jesuh Khrih a nun ah vawlei taksa sining vialte minung a sinak pakhat hmanh a um ti lo i Thiang Thlarau ṭhawnnak in a rak thawh chung i hell ah teinak a hmu, vawlei ah teinak a hmu, hell ah teinak a hmu, van ah teinak a hmuh bantukin kannih zong nihin ni thawk in Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin hmailei ah kar hlang ding kan si. Roma kan pariat chungah kan cawnpiak rihmi cu cu Thiang Thlarau cu nan taksa sining in nan nun si ahcun nan thi hrimhrim lai a ti. Zeiruang dah Jesuh Khrih nih hin kan taksa sining vialte hi vawlei ah phum dih i hrawh dih i hmal dih hi a duh ti si ahcun taksa sining i kar kan hlan ahcun thihnak lam a si. Asinain a tanglei ah van timi cu thlarau in sualnak nan tuahmi kha nan thah a si si ahcun nan nung lai tiah a ti. Thiang Thlarau hi Pathian thangṭhatnak, hlasaknak le holh theih lo holhnak le mu lamkuinak lawngah hmang hna hlah usih. Thiang Thlarau kan chung i kan tincomi hi sual thahnak ah hmang hna usih. Hallelujah. Sualnak cu hlan lio in na mihring sinak, na original mihring sinak kha a si. Nangmah fimnak, thiamnak, ṭhawnnak, hngalhnak, na sualnak kha na that kho bal lai lo. Nangmah tein khua na rat chung cu, na ruah chung cu, nangmah kha ṭha bik, nangmah kha thiam bik, nangmah kha hngal bik na si peng ko lai. Asinain Thiang Thlarau nih uk cangmi cu kha Thiang Thlarau ṭhawnnak lila kha Satan teinak ah hmang hna usih. Nitinte sual teinak ah hmang hna usih. I phorhlawtnak teinak ah hmang hna usih. Huatnak teinak ah hmang hna usih. Thlacam huam lonak thuthutnak vialte teinak ah hmang hna usih. Pathian pakhatnak ah chiah duh lonak thinlung vialte hrawh dihnak ah hmang hna usih. Raithawinak ah hmang hna usih. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak lila cun hmailei ah kal hna usih. Nihin ni caan hi a biapi tuk. Thlan i phum kan si caan hi a biapi tuk. Zei ruangah thaizing i na minung sinak naa thawhpi sual ahcun lohtlau si lai. Keimah naa tinak vialte thlan ah tuzan ah phum dih. Naa uahnak vialte thlan ah phum dih. Na zichiatnak vialte thlan ah phum dih. Mi kong ceih na hmannak vialte thlan ah phum dih. Thlacam na huam lonak vialte thlan ah phum dih. Bible rel na huam lonak vialte thlan ah phum dih. Mi sual lawnglawng na hmuhnak vialte atu ah hin thlan ah phum dih. Na pumh huam lonak vialte thlan ah phum dih. Tangka na duhnak vialte thlan ah phum dih. Mi congoih na hmannak vialte thlan ah phum dih. Thiang Thlarau ṭhawnnak in tho Jesuh Khrih bantukin teitu na sinak kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in phuang. Cucun thaizing i kan hman lai dingmi thawhṭhannak hi kan caah sullam a ngei lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel kan neihnak, Thiang Thlarau lamhruainak le umpinak le hnamdaihnak cu tuzan a thawngṭha a hram kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh. Amen.